Evet sevgili arkadaşlar, bugün evde öksürük ve balgam söktürücü özel bir karışım yapıyorum. Malzemeleri bir miktar taze zencefil, bir adet limon kabuğu ve suyuyla birlikte bir tatlı kaşığı karabiber, ortalama 3 tatlı kaşığı kadar da bal ekliyorum. Benim zencefillerim biraz beklemişti, o yüzden sertleşmiş biraz, ama siz mümkün olduğu kadar taze kullanmaya çalışın arkadaşlar. Daha lezzetli olur o zaman. Birazcık kurumuştu. Ben kuruyan yerlerini ayırdım. Soydum güzelce. Çok ziyan etmeden. Çünkü pahalı bir ürün ve çok faydalı gerçekten. Tozu olsun, yaşı olsun. Çok güzel, sağlıklı bir bitki. Güzelce koyduktan sonra rendeliyorum. Dikkat edin, elinizi kestirmeyin çünkü rengi biraz kesici oluyor. Dilerseniz bunu rondoda yapabilirsiniz ama ben rendeli daha hoşuma gidiyor. Böyle daha güzel geliyor insanın ağzına. Böyle yaptım. Zencefilleri rendeledik. Limonumuzun kabuğunu rendeliyoruz. Kabuğunu rendelerken de suyunu sıkarak çıkarıyorum. Ve çekirdeklerini çıkarıyorum. Çünkü çekirdekleri acı bir lezzet veriyor. Çıkarmanızı tavsiye ederim. Rendeledikten sonra bir cam kabın içine alıyorum hepsini. Bu arada kaçan limonları, çekirdeklerini çıkarıyorum. Zehir gibi bir tat bırakıyor ağızda. Ve bunu bitki çaylarında da yaparken limon çekirdeklerini çıkarırsanız daha iyi olur. Üç tatlı kaşığı kadar bal koyuyorum. Rendeledik.
zencefillerimizi. Bir taraftan tezgahımızı topluyoruz. Çünkü derli toplu olursak daha rahat çalışırız. Evet, organik bal. Benimki biraz şekerlenmiş gibiydi. Ama karıştığı zaman tekrar eriyor bunlar. Evet. Ben 3 tatlı kaşığı kadar koydum. Bunu fazla da koyabilirsiniz ama yeterli geliyor. Karabiber koyuyorum. 1 tatlı kaşığı kadar. Güzelce karıştırıyorum. İyice yedirene kadar. Evet, karışımımız oldu. Bunu bir gece buzdolabında bekletiyoruz, bir gün. Ertesi güne kadar. Sonra 1 tatlı kaşığı sabah, 1 tatlı kaşığı akşam olmak üzere 2 kaşık yiyoruz ve gerçekten faydasını göreceksiniz. Dua edeceksiniz. Afiyet olsun hepinize.